aftur, þetta er smyrill frá Skálakoti. Setin af Jakobi Sigurðssyni. Smyrill hefur 788 í aðalengu. Hann er þetta þresti frá Hvammi. Þetta er hann Atlas frá Efri Rekk sem hann Daniel situr. Ræktandi og eigandi er Guðrún Jóhanna Guðmundsdóttir. Hann er sem fyrir segir undan Gára frá Auðsultsjálugu og Elku frá Efri Rekk. Og hlaut meðal hans átta fyrir Skeið. Og hann Sökkull frá Dalbæn hækkar hæfileika einkunn úr 8.40 og 8.50.